Solu a totus ca custu chi intendo in ziru a tutti e a tutte a mimi mi unu pagu mi a totus intendius a totus mascus e feminas e custu podiat essere unu unu puntinu de su chi aus fatu s'annu passau no est però dda finius cun s'initziu chi aus fatu s'annu passau cun su sardu chi at initziau cun una paraula in inglesu, bos arregodais no custu bro, is pitzocheddos chi in su campetto si tzerriaiant oh bro, e deo fio passende apo nau ma custu bro ite cheret narrer, dd'ischio benissimu ite cheriat narrer, però m'at unu pagu, s'est abarrau unu pagu gasi Sa die dopo, sempre passizande prus a innanti, intendo custa murra, ma in sardu sa murra no in italianu, sos istessos pitzocheddos chi si tzerriaiant bro fiant giogande a sa murra, ma boh c'at isperanza fortzis chi si si tzerrient bro però giogant a sa murra e cussa est una cosa chi m'at m'at fatu piaghere, m'at zau unu pagu de De igue est naschia sa cosa de s'annu passau cun su sardu, cun totus sas istorias chi aus fatu. Ocannu est una cosa diversa. Su sardu, unu m'at nau, ma e ite serbit a fai una cosa in sardu, a chistionare sardaulesu, ormai non ddu chistionat prus nisciunu, non serbit a nudda. Non serbit a nudda. Segundu me serbit. Serbit po mantenni s'identidadi prima 'e totu, serbit po s'arregodare is paraulas chi non si usant prus però funt istadas importantes in Ardaule, paraulas chi eo magari no apo mai usau, a mrughere, a chirrare sa roba, Deo apo sempre fatu un'ateru triballu, sas paraulas chi usaiaus nois fiant totus prus che ateru de origine italiana, non fiant, però m'at sempre interessau a connoschere ite cheriat narrer per esempiu boh una sa murdaga, no isco si is ateros ischis ite cos'est, sa murdaga est una, no est una cosa meda bella naus Si dda potzo narrer, fortzis Pino mi podet curreger, cando agataiant unu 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 pegus a pasculu abusivu, li poniant unu filu ferru intorno a su ite si narat e non podiat papare, su mere bidiat custu custu pegus sempre decainde e ite sutzediat, boh, pensat tenet calchi maladia, fintzas a cando o moriat o s'acataiat ca ca fiat blocau. E niente, sas paraulas funt importantes, is paraulas in sardu. Ca mi seu sbagliau o est No, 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 forte, forte, non si sente. Non si sente? Ok. E niente, però si mi chistionades in italianu eo arrespondo in italianu, iscusai. Non si intendet, e tando arrespondo in sardu. Sas paraulas, sos foeddos, detzidius si est paraulas o foeddos. Ite nd'isco, nois intendius hamburger, intendius apericena o custas cosas, cioè funt totu cosas chi nos abituant a arresonare in unu tzertu modu. S'hamburger fiat petza mùria fata unu pagu a manu chi aiant una forma, Una bomba. No, una bomba iscrefada. Però in segus de sas paraulas ddu at totu unu unu mercau, est custu chi a nois nos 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 imbrogliant gasi, ca sa paraula, iniziant cun sa paraula poi in segus de sa paraula dd'est sa mertze, su sa s'endida de sas cosas. E boh, niente, pentzo chi siat importante a sighire a chistionare su sardu, ispecialmente sardaulesu, Nois, sos chi bio inoghe, pentzo chi ddu faeddent totus, e bene puru. Ispero chi dd'initziant a faeddare sos pitzocheddos. Non. Non ddoe creto meda, però dd'ispero. A postu, jeo apo finiu s'introdutzione. Lasso a sos espertos como su dibàtidu. Gràtzie Mianu de sa presentada bella chi as fatu. Gràtzie a totus e benènnios a su primu sero de custos a su primu de custos atopos chi ant a esser fatos petzi in ardaulesu, chircande de nos isfortzare de agatare sos foeddos zustos, ca medas bortas prus a prestu de de imperare sa paraula zusta si si chircat sa paraula in italianu, medas bortas ca non s'ischit sa paraula in sardu, ateras bortas ca nos ndi seus ismentigados ca non dd'aus tenta a cumprobu o o fintzas ca no ischius su su chi cheret narrer cussa paraula. Su sardu si cretet chi siat una limba pòbera, chi tenzat pagas paràulas. Si calincunu de 'osàteros est curiosu de biere su vocabolàriu chi at fatu Mario Puddu, chi est unu unu professore chi est 'enniu fintzas a Ardaule, fiat amigu de de su biade Mario Deiana, In su libru de de Mario Puddu ddu at norantamila paràulas e modos de nàrrere. Non natzo chi, sigomente est unu vocabolàriu chi interessat totu sos allegatos de sa Sardigna, Fortzis in ardaulesu non si non s'agatant norantamila paràulas o norantamila o norantamila modos de de nàrrere, ma creo chi in ardaulesu ddu epat meda de prus de sas paràulas chi at arregortu de modos de nàrrere chi at arregortu Mario Urru, chi at fatu unu grande triballu, siguramente chircande de de pònnere Po iscritu custa custas paràulas ardaulesas, però nde mancat nde mancat nde mancat meda, sentza che leare nudda a su a s'òpera chi at fatu issu. Comintzaus oe faeddande de de su sartu e de sas fainas chi si faiant in sas binzas e e cando si 'etaiat su laore. Narat unu ditzu antigu po faer po faer sas fainas ddue cheren sas ainas. E custu custu ditzu siguramente est istàpiu imbentau de una pessone sàbia, de una pessone chi teniat connoschèntzia, chi at connotu meda in sa vida sua, però no est totu sa beridade. Est una beridade a metade, ca no ddue cheret po fàere una faina, no ddue cherent sas ainas ebbia, ma ddue cheret sa cumpetèntzia, ddue cheret sa trassa. Si unu no ischit comente manizare unu marrone, arriscat fintzas de s'istrupiare, si no ischit manizare una càvana, arriscat de s'istrupiare. Zeo m'ammento una 'orta cando in domo su biade babbu at fatu un'opera de ammezoru e tando iat 'ogadu perda. Mi paret ca fio cun Damiano Frore, fiaus carrigande unu camion de de perda e zeo fio comente cravaio sa pala, sa pala dda cravaio cun totu sas fortzas de su bratzu e tando est coladu su biade babbu e m'at nau no, sa pala at nau cando ispinghes ddas depes imbarare a sa cossa e teniat arresone ca faio unu isfortzu prus ca faio prus pagu isfortzu e cussu ite cheret narrer? Cheret narrer ca ddue cheret trassa fintzas cando unu imperat una una un'aina tando fio imperande sa pala e issu m'at nau ca non cherio non cheriat fatu petzi cun sas fortzas de sos bratzos ma fintzas ponende sa cossa. Oe, torro a narrer, inoghe ch'at pessones cumpetentes. chi ant connotu su manizu de sas binzas e de cando si 'etaiat su laore e tando custas cumpetèntzias ddas ant connotas de sos mannos issoro, ddas ant mezoradas in sa vida issoro e e custu est po avalorare sas cumpetèntzias issoro chi seus faende custos atopos, ca medas bortas prima Mesches cando, fintzas cando apo istudiau jeo o cando at istudiau àtera zente prima de me, naraiant ca non serbiat a nudda s'istùdiu, ca su triballu de una pessone istudiada non non rendiat una cosa, si unu marrat una 'inza, tantu po nàrrere, A pustis si papat un'urdone 'e àniga, si bufat unu tanadas 'e 'inu. Cando unu istùdiat paret chi non fetzat nudda, non zat nudda, su non ddu at perunu frutu, comente cando unu mrughet una erbeghe o ite, 'ogat su late, a pustis si faet su casu. Oe però seus arribbados a su puntu chi non contat nudda, ne s'istùdiu ne sas cumpetèntzias de s'àtera zente. Paret chi totus iscant fai totu cantu. Unu abbaidat in gasi ca tenet su computer, abbaidat in internet e credet creet ca Sa cosa si fetzat comente a si bufare una tassa 'e abba, ma ddue cheret cumpetèntzia a che pesare unu muru, ddue cheret cumpetèntzia a pesare una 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 'ide o a pesare un'àtera pranta o a fàere una calisiolli chi siat òpera. E tando depius dare meritu a custas pessones chi ant imparau e ant sighiu a fàere e a batire a innanti custas cumpetèntzias cun s'isetu chi sas cumpetèntzias potzant passare a sos fizos issoro o a chie tenet disizu de imparare. Sa prima pessone chi at a pigare sa paràula est Zuanni Urru, Giovanni Urru, chi nos faeddat de comente 'eniat aprontau su terrinu po fàere unu pàstinu, comente 'eniant fatu su pastinonzu, fintzas a cando a pustis si pesaiat sa 'ide e fiat zai una 'inza fata. Gratzie. Bonasera a totus. Tando, ringrazio a Peppino, si sente? Ringrazio Peppino di custu. Italiano, hai parlato in italiano. Mimma, non metterti lì. Allora, torra, bonasera a totus. Ringrazio Peppino po nos aer invitau po custa discussione, po custu, custa serada chi depius passare paris e Io bos cherio chistionare de su pastinonzu comente si faiat una 'orta, de su pagu chi m'ammento, poi si c'at calincun'atru chi si l'ammentat prus de me, podet atzungher da solu. Tando, cando si detzidiat de pastinare unu cunzau o faer una 'inza, sa prima cosa chi si depiat faer, si preparaiat, si ispatzaiat, si ddu aiat prantones de che 'ogare si che 'ogaiat, si ddu aiat matas de segare si che segaiant e quindi si preparaiat su terrenu. In s'atonzu, dopo finiu s'istadiale, 'eniat arau arbatadu e in su poi in su fratempus, prima de arribare a su pastinonzu, cheriat cricada sa talea. Sa talea si cricaiat in sos 'inzas 'etzas, fundos 'etzos de 'ide americana 'etza e si prantaiat in logu de ortos o in logu de cunzaos chi ddu aiat abba solu ca cheriat semper abbada. Quindi, arribbau a su tempus de frearzu o martzu, si cricaiant sos pastinadores, a chi detzidiat de fai sa 'inza si cricaiat su pastinadore, chi fiant parentes, amigos o a cambios comente s'est semper fatu in bidda. Cando arribbaiat sa die de su pastinonzu si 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 che sortiat totu a su logu de pastinare. Quindi su su primu surcu, naraus, de sa prima linea de faere dda faiant cun unu jugu. Poi non ddu aiat ne lentzas e ne nudda, ca 'eniant fatas sas cofas inue. Ogni inue 'eniat sa ogni coffa ddoe 'eniat postu unu cantu 'e canna, quindi cando arribaiant sos sos pastinadores a fai sas coffas che leaiant su cantu 'e sa canna e in cue faiant sa coffa. Una 'orta fatas sas coffas, cando nd'aiat duos o tres filos zai prontos, essiat duos poniant duos pitzocos, pitzoccheddos zovanos, e ch'etaiant sa 'ide a intro 'e sa coffa. E in su fratempus fiant semper andende a innanti sos chi faghiant sa coffa. Si crachi coffa ca tando perda in bidda tando, como puru, perda che nd'est semper istadu, ch'essiat crachi perda, che dd'ogaiant e po che dda 'ogare a fora de su pastinu teniant una usaiant una barella de linna e duos chi ispostaiant sa perda a fora e faiant o moderinas, comente andat in medas 'inzas ancora, o o ddas poniant in sas alas de su muru e sighiant a fai unu muru po serrare sa 'inza. Duncas, cando sa 'ide b'aiat una bella pariga 'e filos fatos cun sas cofas fatas, Passaiant sos ammardigadores, fiant sos chi sistemaiant sa 'ide. Sos chi sistemaiant sa 'ide andaiant ifatu ifatu e portiant duas cannas, una po sa larghesa de su filu de sa 'ide de una a s'atera e una po sa distantzia de sa una a s'atera. No usaiant ne lentzas e ne nudda, solu duas cannas, una de travessu e una de po ponni sa 'ide. Quindi sa 'ide 'eniat posta, dda crocaiant unu pagu, su primu cantu, deghe bindighi centimetros, 'eniat bene pressada a terra, bene fata, poi si fiat in logu de terra caffa, in logu de terra chi podiat crapire su sole meda, Sos antigos li poniant una làpida in pitzu, intramesu, in modu chi su sole meda non nche non callentaiat sa terra, no imbuddidaiat sa terra po prus po ch'assutare sas arraighinas. Sas arraighinas che fiant, naraus, ammantadas de custu crastu, de custa perda e non Poderaiat s'umididade. E poderaiat s'umididade, apuntu. Quindi Su pastinonzu andaiat a innanti gasi fintzas a ora de a ora 'e prandi de solu che fiat sempre che fiat finiu, o si no faiant in modu de de che finire su pastinonzu poi prandere. Una 'orta prandiu podiaus narrer ca si cumintzaiat sa festa de su pastinonzu, chi sa festa de su pastinonzu considerai cassaiant su mere ca de solitu si non si dda faiat si che fuire prima, ddu cassaiant, che ddu poniant in pitzu de unu molente e dd'acapiaiant po non si ch'andare. Ddi poniant una, ddi faiant una corona de 'ide sana o de erighinzu, b'at chi siat, e si dda poniant in conca. E ch'eniant a bidda aboghinande e cantande sempre cun cudd'omine in pitzu de su molente. In bàtiu sa pratza de su de su mere, de su pastinadore, ch'essiant essiant sas feminas, sas parentes, sa pobidda, cun sas tzipulas, sas tzipulas chi fiat una una cosa chi fiant po carrasegare, ma po sos pastinonzos non funt mai mancadas. E quindi 'eniat fatu custu cumbidu, ringratziaiant totu sos chi ant azuau E depoi de cue, una 'orta liberau su su mere, calau de su molente, chi at torrau a incontrare sa familia, sa pobidda e totu, tando fatu su cumbidu in domo de su mere, sa festa sighiat e sighiat cun totu sos pastinadores chi ziraiant de unu magasinu a s'ateru e ziraiant totu sa 'idda, podiaus narrer totu sa 'idda, ca si si calincunu si tiraiat in segus de no tando s'ateru si ofendiat e quindi per forza si depiant zirare totu sos magasinos. Oh quindi su su po sa die su pastinu che fiat fatu. Poi su pastinu cheriat un'ateru triballu dopo, dopo bindighi dies chi fiat fatu chi posta sa 'ide, ddu marraiant po ddu torrare in cheja, po ch'aparitzare sa terra, po su po ddu torrare a chi in modu chi esset pigadu forma sa e cussu triballu, su marrinu, 'eniat fatu ogni bindighi dies o duos o tres meses, ca fiat su chi su chi naraus zaiat sa sustanza a sa 'ide, fiat su su movimentu 'e sa terra chi jaiat sa sustanza a sa 'ide. Quindi dopo fatu custu triballu si Si naraus si sighiat a fai su mere fiat sempri incue, o faende una cosa o faende s'atera fiat sempri in sa 'inza. Cando dopo un'annu, dopo un'annu chi sempre su manizu ddu cheriat sempre fatu, sempre fatu su manizu, si podiat innestare, arribadu su mese de triulas de s'annu ifatu, si innestaiat, si cricaiat sa su mese de si cricaiat sa 'ide chi ognunu dda si dda cheriat fai de nou, ma in prevalenza in bidda fiat tando fiat 'inu biancu, poi dopo custos annos sos urtimos como de chimbant'annos in gosi est arribbada s'àniga niedda puru e ant sighiu a fai de gasi su su 'inu nieddu puru, si no in bidda a prevalenza fiat sempre su naraus su 'inu biancu chi est andau de de prus. E quindi si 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 faint custos innestos isperande sempre chi chi andaiant bene e poi sa sa 'inza po pàstinu po tantu che fiat fatu. Ok. Dai. Ok. Grazie. B'at unu ditzu ardaulesu chi narat in logu malu pàstina 'inza. E ite cheriat narrer custu? Cheriat narrer ca su sartu de Ardaule fiat unu sartu piticu, sa zente non fiat pagu comente est oe, fiat de prus, e su logu cheriat, su sartu cheriat partziu tra laore, bistiamene, fae, asolu, ortos e su laore e sas binzas medas bortas 'eniant fatas in terrinos chi non fiant bonos po su laore, sas istajones fiant diferentes de comente funt como e comente fiat nande Giovanni fintzas in logu de terra de terra caffa, cando ddu iat pagu pizu de terra po in modu chi sa terra esseret muntenniu s'umididade ddi poniant una làpide in pitzu de sa in pitzu de sa de sa barbatella e poi sa terra sa sa perda suspiat s'abba meda sa sa perda sa perda morta suspiat abba e e poderaiat s'umididade. Oe chi est oe cun sos cun su cambiamentu de su clima comente est capitande custas cosas est unu pagu cumprobosu a ddas a ddas fàere. E medas bortas sos ardaulesos, fintzas po 'etare laore o po paschi bistiamene, andaiant a sos sartos anzenos, andaiant a su sartu de Lochele, arribaiant fintzas a bortas annos at capitau de andare de andare a su sartu 'e Otzana. E su sartu 'e Otzana, in Otzana naraiant, in Otzana ddue coghet s'ou. Su sartu 'e Otzana faiat fiat prus callentosu de inoghe e e sa resa non fiat bona comente podiat essere in sos terrinos de Lochele, in ue andaiant sos ardaulesos e abarraiant fintzas a chidas intreas po fàere po triballare po triballare su trigu. E tando a pustis, dda natzo a pustis cando cando depet faeddare cando depet faeddare Pino Marras, una otada chi ant postu chi ant postu unu ardaulesu de s'annu chi fiat andau a su de Otzana. Però prima de chi chistionet Pietro Mura de su manizu de sa de sa 'inza, Os cherzo nàrrere, os cherzo lèzere una pagos versos de unu paesanu nostu chi fiat Micheli Carta si naraiat e fiat est istàpiu provveditore agli studi in a Pisa e biviat inoghe in in su 'ighinadu 'e Santu Damianu E fiat amigu pessonale de Wagner. Wagner est istàpiu su primu istudiosu chi at zau valore a su sardu. E tando poite est importante a faeddare su sardu? Ca ant reconnotu su valore de su sardu prus sos istranzos chi non nois. Ca paret chi medas bortas nos ndi brigunzaus. E tando issu ite dd'iscriet Micheli Carta a Max Leopold Wagner? Ddi narat. In sardu ti saludo e ti onoro, si birgonza non faghet ma decoro sa limba ch'apo usadu in pitzinnia, sa chi pariat mìseru dialetu de un'isola ruza e ismentigada, tue l'as a su mundu presentada limba digna de onore e de rispetu. Est custu chi depius cumprèndere, si nois perdius sa limba comente fiat nande Gnanu Urru, a bellu a bellu nos si che leant totu. E tando nois depius èssere orgogliosos de ischire faeddare in sardu. Poi unu podet ischire faeddare in italianu, in inglesu, in in tedescu, in ispagnolu, totu sas àteras limbas, però su chi est importante est de nàrrere, zeo faeddo in ardaulesu ca seo naschiu in Ardaule e est sa prima limba chi apo imparau. Medas de 'oisàteros no ddu podent nàrrere, ma sa zente de s'edade nosta Siguramente ddu podet narrer ca sa prima limba chi aus imparau in domo nosta est istàpiu s'ardaulesu. E tando como sighit su contu Pietro Mura. Seus arribbaos a fai custas iferturas E tando Pietro como sighit a narrer cale fiat su manizu de sa 'inza in totu s'annada, cantu corpos de marrone depiat zare custu binzateri po si poder bufare una tassina. Si marraiat a cru o fiat arau. Comunque saludo a totus e arringratzio sa Pro Loco e Peppinu de aer organizau custa cosa ca naraus serbit a sa 'idda e serbit a nois chi nos arregodeus Custos contos chi seus nande como, fintzas sos pitzocheddos podent imparare carchi cosa de cussu chi nois naraus. Zeo si natzo sa paga cosa chi isco jeo po su chi apo imparau in domo e po su chi continuo a fai como. Biu ca Giovanni ormai c'at innestau totu naraus una 'orta chi Sas inferturas funt istàpias fatas in su mese de Nadale, s'isconcant, naraus s'isconcant, e ognunu po ddas isconcare depet controllare chi sa gemma siat atichia, ca poi si dd'isconcat e sa gemma no est atichia cheret narrer ca cussa 'ide americana non fait prus a dd'innestare e dda depet torrare a prantare. E naraus su mese de de Nadale est dedicau prus che atru a cussa cosa o e poi in base a su tempus chi unu tenet podet incumintzare a pulire sa 'inza puru. Poi ddu at una cosa de narrer, ca in bidda naraus sos su modu de triballare de sa 'inza podet essere simile po totus, poi ognunu in domo sua Naraus si dda gestit a modu suu, poita si unu tenet tempus meda podet incumintzare apuntu a pulire sa 'inza in su mese de Nadale o de 'Ennarzu, si tempus non nde tenet pudat diretamente in su mese de frearzu o de martzu. Comunque apuntu sa faina sa chi si faint in su mese de Nadale e de 'Ennarzu podent esser cussas, pulire sa 'inza in modu de atzapare unu cantu 'e triballu fatu. Però prima, in s'antigu, pentzo chi custu triballu dd'essent fatu in pagos, poite naraus ca chi triballaiat sa 'inza non teniat solu de triballare sa 'inza, ma depiat fai totu sas atras cosas e tempus nd'iat pagu. Poi imbatios a su mese de de frearzu naraus si a segundu de sas zonas si podet incumintzare a pudare sa 'inza. Una 'orta chi sa 'inza chi 'enit pudada, arregortu su sarmentu e fatu totu cussas cosas, in su mese de martzu si si marrat a iscartzare. E cussu chi fio nande jeo, segundu inue fiat fata sa 'inza, su triballu est diversu, si est fata in unu zassu marronarzu, chi como ormai non che nd'at prus, marronarzu cheret narrer unu cantu de terrenu chi non si podet triballare prima cun s'arau e como cun sos mezos mecanicos ca depius narrer cussu puru ca fintzas a bint'annos faet, naraus, sa 'inza 'eniat marrada o a marrone o arada cun su molente, invece como o motozapa o motocoltivatore, su molente est una cosa rara, antzis fortzis chi est isparia puru in bidda. Una 'orta chi e cussu tipu de triballu si naraiat a iscartzare sa 'inza. Una 'orta chi sa 'inza poi che fiat, naraus, iscartzada e pudada, sa prima cosa de fàere est. Sempre, custu dipendet sempre de chie dda triballat, medas ddi 'etant sa crachina in pruine po chircare de prevenire sas maladias e poi naraus ca irrichit fintzas su terrenu de cracchi sustantza. In su mese de a sa fine 'e martzu, sos primos de arbile, segundu, soprattutto in bia 'e josso, sa 'inza incumintzat a 'ochire e una 'orta chi incumintzat a 'ochire, sempre su su connotu naraus e su zustu puru, cumbenit a dda mighinare cun sufraru in pruine, custu sempre po chircare de 'ochire sos microbos chi ddoe funt in su terrenu, poite cun su callente custos microbos incumintzant a si chischidare e incumintzant a pigare sos fundos e si ch'anniant in cue po poi dopo aggredire aggredire sa sa 'ide cando est unu pagu prus manna. A sa fine de su mese de arbile si podet incumintzare a catzare, naraus. Catzare cheret nàrrere tando su Catzare de costas. Catzare de costas cheret nàrrere a che 'ogare sas ides chi su fundu portat in prus. Si lassant solu sas ides, naraus, chi podent serbire s'annu dopo po pudare. Però si ddu at cracchi ide chi portat àniga, mancari siat de ide costa, o si lassat, dipendet de cantu urdones portat e sa calidade de s'àniga chi est, però solitamente si fait de asiche. Una 'orta chi sa 'ide sa 'inza ch'est catzada de ide costas, incuminzaus a che imbatere cara a su mese de maju, e una 'orta catzada sa 'inza cheret torrada a marrare e custu marrinzu si narat interronzu. E torro a narrer, cussu poi dipendet sempre de chie triballat sa 'inza e no est sa 'inza si est in bia 'e susu o in bia 'e josso, cioè jeo seo nande 'osi sos meses però Ddoe podet àere, ite nd'isco, tra bia 'e josso e bia 'e susu fintzas binti dies de diferèntzia po fai custos triballos ca magari in bia 'e susu sa 'ide isvilupat meda prus a coa chi no chi no in bia 'e josso. Una 'orta chi sa 'ide chi sa 'inza ch'est interrada, a sa fine 'e su mese 'e maju, a sos primos de làmpadas si podet, non si podet, sempre dipendet de cantu est manna sa 'ide si si acabiat. Totu custu tempus chi jeo seo nande tra su mese de arbile fintzas a làmpadas e trìulas puru, però ddu at un'atra cosa meda chi contat meda e chi bisonzat a fàere in sa 'inza, mighinare, ca Purtroppo in cussu perìudu est su perìudu in ue sa 'ide si podet ismalaidare de prus. Sas maladias chi funt is prus connotas, naraus, est sa pesta niedda, chi in italianu si narat oidio, o sa peronospera, e in italianu ddi nant peronospera. Po podi naraus, po poder curare custas duas maladias si usat po sa pesta niedda su sufraru e po sa peronospera su ddi nant solfato di como ddi nant bordolese, prima si usaiat solfato di rame chi si cherides si potzo narrer puru comente si faiat cussu triballu chi fiat unu triballu pentzande ddoe como de macos però cussu fiat cussu chi in pratica su solfato di rame fiat a perda E tando si cuncordaiat sa fiat biaita e si che leaiat in pratica cando si depiat mighinare ite si faiat, si andaiat a monte, trebide, padeddas e ballas varias e sos istrezos po cuncordare sa mighina. In sa trebide, cioè si faiat su fogu, in d'una padedda si poniant custas perdas a iscazare e poi sa mighina si cuncordaiat cun sa crachina istudada, chi sa crachina serbit comente collante po, beh ma de prus est comente collante po atacare sa mighina a sa a sa 'ide. Infati si unu si faddiat, cioè ddoi fiant sas proportziones, unu tot de de solfato di rame e unu tot de crachina, e si calincunu si faddiat magari poniat prus crachina In parte de dda curare che brusaiat sa 'inza isse etotu ca sa crachina dda. Nd'abrusaiat. E naraus una 'orta chi sa 'inza chi fiat acabiada, va bè, poi in su mese, a sa fine de su mese de de làmpadas naraus s'àniga ch'est zai seberada puru e poi in trìulas chi si podet incumintzare a bier fintzas carchi 'urdone de àniga coghende, soprattutto in bia 'e josso sas ànigas cabudarzas chi in bidda funt su lugliaticu e su muscadellu, poi como chi est su Cuss'àniga ruja chi cussa chi coghet como ite li nant cuss'àniga aspetta ruja chi coghet como Cardinale. Cardinal ecco brava. Ma no esistiat inoghe. No, seo nande como chi est cussu puru, prima chi fiat solu su lugliaticu comente àniga cabudarza e su muscadellu prus prus a coa. Poi comente fiat nande Giovanni prima Fintzas a chimbant'annos fait naraus chi 'iat solu nuragus in bidda e fortzis chi 'iat muscadellu e carchi fundu 'e vermentinu, ma naraus funt imbàtias e mai cuddu ateru, però est, cioè funt totu ànigas, su prus fiat nuragus ca Est a sa fine s'àniga chi carrigat de prus, est prus resistente e arbaiolica, ma jeo ad esempiu dd'intendo numenare, podet esser chi nd'epat puru carchi fundu, ma no dda connosco comente e poi magari fiat solu carchi carchi fundu e basta, su prus fiat fiat su nuragus ca poi cando ant fatu sa cantina apuntu Prus cantidade faias e prus àniga che leaias a sa cantina e prus incassaiat, ca comunque sa 'inza cioè fiat una componente de su redditu de sa familia, poite tando in sas familias si faiat, naraus, totu, no est chi unu esset fatu solu s'inzateri, teniat sas olias, magari teniat una pariga 'e pegos de arveghe e a sa fine fiat sempre faende cussu. Poi in su mese de de san Santu Aine de Cabudanni de Cabudanni si podet incumintzare a innennare s'àniga niedda. Poi ddu at de narrer un'atera cosa, ca cando fio pitzocheddu jeo s'innenna incumintzaiat sempre in su mese de Santu Aine, in su mese de Sant'Aine, como invece cun su cambiamentu de su tempus chi seus connoschende como, ddu at calincunu chi innennat fintzas in custas dies, no no magari podet esser chi epat zai innennau ca comunque cussas ànigas seberas coghent prima e s'àniga niedda puru coghet prima de s'àniga bianca e si che s'innennat in su mese 'e cabudanni. E poi s'àniga bianca si ch'innennat in su mese de Santu Aine. Una 'orta chi chi si fait s'innenna e si che fait s'incunza poi ddu at duos tipos, duos modos naraus de triballare s'àniga. S'àniga bianca solitamente in sa 'idda nostra si narat si fait a catzighinnenna, catzighinnenna cheret narrer ca unu catzigat s'àniga, ch'arregollit su mustu che dd'etat intre sa cuba e fermentat solu intre sa cuba, invece su 'inu nieddu si narat s'àniga si fait iscupare, in pratica su mustu 'uddit po una bella pariga 'e dies paris cun sa 'inatza intro de sa de su cupone o de sa cartina e poi si che 'ogat e si che ponet in sas cubas. Como totu custu triballu chi jeo seo nande po fai s'innenna est meda, naraus, facilitau, est meda prus discanzosu de comente fiat prima, ca io m'arregodo a pitzocheddu piticu, mi dd'arregodo comente un'isione ca comunque carraiant su mustu cun sas buzas, in sa 'inza si carraiat s'àniga o a coddu o cun sos molentes cun sas cannadas, pesai puru sa cannada de s'àniga e su sutzu fiat sempre cola cola. M'arregodo de cando si che leaiat a su carrigadorzu su mustu e de cando si catzigat, como chi catzigat in monte non c'at prus nemos, prima invece non c'aiat nemos chi catzigaiat in bidda, totus catzigaiant in monte, s'innennaiat, si che leaiat s'àniga a sa pratzada e s'incras. A sas bator 'e manzanu fiat a incumintzare a catzigare e poi nudda. Una 'orta chi si che faiat s'incunza naraus cussu chi fiat finiu, poi incumintzat su triballu de su magasinu. In su magasinu Sempre dipendet, jeo si natzo su chi fatzo jeo. Zeo comente su 'inu biancu sessat de 'uddire che ddu mudo 'eretu. Magari ddu at zente chi narat ca prima de su mese de 'ennarzu non si tocat, però ognunu tenet sas sas convintziones suas, segundu a mimi prima si che 'ogat de sa brutesa e menzus est. Po su 'inu nieddu su matessi, prima si usaiat su colafeghe po fai discolare sa sa feghe como ch'est sa fogna e fai totu a igue e in cue naraus poi in su mese de Sant'Andria si tastat su 'inu po bier si est beni ma como ormai si tastat meda prima ca cue a Sant'Andria ch'est bellu che ludigau E deasi chi funt si naraus sas fainas de sa de sa 'inza, si poi calincunu cheret atzungher crachi cosa o crachi apo mi seu faddiu in crachi cosa, totus seus de Ardaule e totus ischidius bene o male comente si faint custas cosas, nessi po ddas ai fatas a pitzocheddos piticos, como magari nc'at pagu zente chi dda fait, chi ddu fait. Oe est su noe de austu e b'est e b'est sa vizìlia de Santu Larentzu e si poniant sos mamutzones. Sos mamutzones fiant, po chie no dd'ischit, fiant istratzos betzos chi non podiant chi non podiant èssere imperados po àteras cosas e tando s'apicaiant in sa 'inza po po ispantare sos puzones. E m'ammento dia tènnere sete oto annos e fia andende e depia andare a ammamutzonare sa 'inza a Cardelis. Tando non ddoi fiat s'istrada e tocaiat a calare prima a Tulei, poi si colaiat in Murtedu e Arzolas, in cue Linnaris e e m'ammento fio Seo tzucau de 'omo chitzo fiat ancora non fiat fiat ancora buju, non fiat m'est arbeschiu fortzis a pustis de Arzolas. E fio colande in in custu caminu in cue in Linnaris innui tenis s'intrada a is ateros e tando in cue est ddu at unu terrinu unu terrinu chi est prus in artu, su terrinu est prus in artu e ddu iat bistiamene 'ulu paschende E comente seo passau jeo, su su pegus de 'ulu at fatu come at fatu unu sulidu e s'est s'est assuconau issu prus de me fortzis, ma jeo fortzis non m'ammento si mi seo pissau o ite, però fiat fiat a su buju e non mi nde seo mancu acatau. Però po narrer po narrer ca custos fiant fintzas cosas chi faiant sos pitzocheddos, cherzo narrer, fintzas sos pitzocheddos daiant una manu 'e azudu in po su manizu apuntu de sa de sa 'inza, cosigheddas chi si podiant fai ca mancari su babbu su biadu 'e babbu tantu in cussa epoca fiat immigrau, si nono andaiant a si serbire una zorronada o ite, ecco. E giustamente comente fiat nande Pietro prima su 'inu po nois fiat fiat un'introitu po medas familias, fiat un'introitu po medas familias ca poi 'eniat istranzia a comporare 'inu finzas prima de sa de sa chi essent fatu sa sa cantina e e de custas cosas nde faeddat finzas Su primu dotore chi ch'est istàpiu in Ardaule, chi dd'ais intèndiu numenare, si naraiat Dottor Screcchi. Su lùmene suu fiat Dottor Francesco Cherchi Serra, ca fiat una pessone nòbile e teniat su dòpiu sambenau. E tando in cussa in sa in sa poesia chi issu est intitolada Torran sas binzas, narat gosi a su comintzu, Dae cando sas binzas sunt torradas, torrada in Ardaule est s'allegria, sos caminos sunt prenos de istranzia ca ischin ca non benint de badas. E poi sighit e lumenat una pariga 'e 'iddas e narat ca nd'eniat fintzas zente de su dal Marghine lontanu, no, quindi de sa zona de de Duarche, de Bòrene e totu cantu. E oe chi est oe no isco si nd'enzat prus de comporadores, ma calincunu mancari ddu 'endet ca faet 'inu bellu e e che ddu leat issu mancari etotu sentza ispetare su su comporadore. E como faeddaus de de una de un'arte chi pagos de nois ant connotu, de cando si preniant sos cunzaos a laore e su triballu chi faiant sos massajos, ma fiat rara sa pessone chi non teniat unu cunzau po si 'etare po si 'etare trigu. Sas pesso fiant pagas sas pessones chi non semenaiant, sos chi faiant sos sos arberis, cussos 'eniant pagados cun su salariu, o si nono su serghestanu, su matessi, e su preide, cussos si faiat Su ziru de sa 'idda duas bortas, jeo m'ammento cando fio serghestaneddu passaio una 'orta po su preide, una 'orta po su serghestanu, andaiaus a sas domos e tando si daiat su salariu e fiat e tando nos jaiant cufromma comente podiant una mesura 'e trigu, mesu mesura 'e trigu o ite no e E tando. Tue carraias a coddu totu custu trigu. Eh beh, comente naraiat cudda, comente naraiat cudda, cudda femina, cudda femina religiosa, naraiat non lo fo per piacer mio ma per far piacere a Dio. E gasi fiat po nois. Ma ma jeo ando 'erettu a su paradisu, tue isposu, jeo nd'apo fatu sacrifizios, ses annos apo fatu de. Ma aspetta, però a tie est vera, su trigu. No, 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 a nois nos si podiant jare unu drutze, una cosa gasi Ma no est chi fesset ogna die. Comunque como de custa chistione de su laore nos nde faeddat nos nde faeddat Pino, ca Pino fintzas a s'edade de degheset'annos at in domo at zau una manu de azudu a tziu Feleddu Marras, ca fiat su babbu, ca issu fiat unu massaju e quindi preniant diversos cunzaos a laore e Pino fiat incarrigau de su bistiamini 'olu e como nos narat cralchi contu comente su chi m'at nau a mimmi s'atera die. Prego. Su chi t'ammentas. Bonasera a totus, seo Pino Marras, non mi connoschis totus, si, comunque tenzo setantanoe annos e sa vida mia de piticu dd'apo passada in monte. Cun su marrone a coddu e ca sa càvana. Totu su mese austu si iniziaiat a ispatzare po pulire sos terrenos po poi poder andare a parare, ca si su terrenu non fiat puliu s'arau non podiat triballare. E quindi totu su mese austu fiat custa sa vida de su piticu e de su mannu, de babbos e fizos. Dopo chi puliaus sos terrenos chi ddos ispatzaiaus in sardu, in su mese chi intrat ddi poniaus fogu, però non fiat ca poniaus su fogu e iscapaiaus e nos nch'andaiaus, prima ddi faiaus sa 'oa a inghiriu a inghiriu, fiaus duos o tres, andaiaus a cambios, dopo chi ddu teniaus bene fata sa 'oa a inghiriu a inghiriu, iscapaiaus su fogu contra 'entu e che ddu teniat nieddu e tando fiat bellu puliu prontu po ddu semenare. Arrivau s'atonzu inoltrau, si cumintzaiat a parare, sas primas abbas de s'atonzu funt lumenadas, fine ottobre, novembre, e teniaus istesone siat po su trigu e siat po sa fae. Sa fae po natura dda 'etaiaus su periodu de Santa Caderina, ca fiat sa periodu chi prus rendiat e andaiat a innantis. Prus a innantis semenaiaus s'orzu, quindi s'orzu in sas artas partes artas, Ugurisè, Fighedu, cussa zona fiant adatas po semenare orzu, su trigu prus a sa parte 'e su lagu, a basciu. Però in su mese austu non fiat solu s'ispatzonzu e custu chi fio nande 'os, in su mese austu deviaus somare sas boes, sos mazolos, sos mazolos fiant itellos de un'annu, batordighi meses, ruderes, E ddos deviaus somare ponendindi sa fune a corros, a s'uriga, e ddos addestraiaus ogna die, un'ora, duas, po ddos cumandare, po ddos atire bene. Dopo chi ddos teniaus bene atios a bene, ddis poniaus su juale e ddis poniaus una perdighedda po ddos imparare a tirare, ca si no s'arau. Cravat in terra e non si dda faiant a mandare. E custu fiat totu s'andatzu de totu s'atozu. Dopo chi totu semenaiaus e via dicendo, arribaiat ennarzu, frearzu, cando si cumintzaiat a marrare su trigu. E tando mannu piticu teniat su marroneddu suu adatu, a frotas, essat a Campeda, essat a Cardelis, inue ddu cheriaus in media duas oras de caminu po andare e duas oras po torrare. Custu fiat sa vida de su piticu massaju. Dopo chi totu custu arribaiat su 'eranu, non m'allonghio meda meda, in su 'eranu su trigu cheriat innetiau, innetiau s'intendiat a che tirare sas erbas malas, Sa chi Don Tatti naraiat sa zinzania, su lozu, ca custa fiat una po liberare de su trigu. Quindi dopo custu, passada sa primavera, su 'eranu, in italianu o in sardu, 'eniat su messonzu. Su messonzu fiat a messare a frache, a manos, in sas costas de Juncos, costas de Cardelis, in Campeda, inue si semenaiat. Dopo chi si faiat totu custu fiat a che ddu sidare a cadde molente e possibilmente a intr'e note, ca de die deviaus triulare e triulare fiat triulare cun sos boes. Deo si nde potzo raccontare unu, de tenio treigh'annos, batordigh'annos, in media apo triuladu baranta dies in s'istesone. Non fiat bellu, ca non teniaus abba po nos samunare, Dopo chi calaiaus sos boes a ddos abbare, chircaiaus cracchi gofu, inue iscutulaiaus sos pantalones, nos samunaiaus e nos si ddos torraiaus a ponnere ca de ricambiu non nde portaiaus. E custu seu chistionande sessantachimbe, sessantases annos faet. No est meda, funt pagos annos. Quindi dopo chi si faiat sa regorta, si unu nde faiat meda trigu naraiant, arratza 'e massaju bellu cussu, nd'at fatu de trigu. Si cuddu po natura dd'est andada male sa semina, e arratza 'e massaju cussu, mancu sa provvista de su trigu s'at fatu ocannu. O mancu su 'etu ch'at torrau a domo. E custu fiat cumenti sottovalutau, pobiritu, ca non si dd'at fata a fai de trigu, fiat unu mischinu, nau in paraulas. Quindi dopo fata totu custa triulera chi fia nande cumenti ant acennau sos cumpanzos, in custu mese si pausaiat ca torraiat sempre su su torradorzu, ogni annu fiat custu, a austu si pausaiat sete oto dies, como po mesaustu propriu, poi torraias a ispazzare A ispazzare sa cavara non fiat chistione de a cespugliadore o a motosega, no esistiant. E quindi totu custa cosa fiat manuale. Si in cracchi tretu ddu aiat cracchi fundu murdegu che ddu devias tirare, ammuntonare po che dd'atire a domo po fai fogu. Non si poniat su fogu in monte a sa linna, oe si brusat sa linna, ma tando no, s'afascaiat, antu su pitzocheddu teniat tempus, si pigaiat su molente ca fiat su mezzu de trasportu e si nde carrigaiat duas fasches e tres. A bortas fiat de fai ispantu, ca pitzocheddu cumenti fio jeo, oltre ca fio piticu, no imbatio mancu a carrigare su molenti, cussa trassa ca arrennescio. Ma sa zente naraiant, cumenti fait custu pitzocheddu a ch'atire unu molenti in linna solu. Infatis si raccontat un'iscena una 'orta su biadu babbu dd'ant 'atiu missione, dd'ant nau Felì, at nau miga tenes su bistiamene solu, sos aidos, no isco si l'ischides, sa zona 'e Fighedu fiat Eh, at nau cumenti, apo mandau cussu pitzocheddu, ma pitzocheddu, bos naru cant'annos tenio, tenio set'annos, e mi ponio in mesu de su bistiamene o atacau a sa coa po mi che tirare. Quindi at sa missione a babbu, at nau, ma apo mandau cussu pitzocheddu, mi ch'enit babbu a m'atobiare a bier si fiat beru ca su bistiamene fiat solu, e deo m'atzapau cussu bistiamene E m'at nau, ma m'ant nau ca non che fias in su bistiamene, dd'apo nau, ma jeo cussu tziu dd'apo biu, deo jeo dd'apo biu cussu tziu, ma issu a mimmi non m'at biu, talmente fio piticu, fio in mesu 'e su bistiamene, fio cuau. Anto apo cumintzau a creschere ancora, deghe undig'annos, s'orgogliu de su pitzocheddu fiat a crocare in monte. Crocare in monte po ammantu fiat unu capotu 'etzu avantzos de militares, avantzos de sa gherra. E ti bolli gheia in conca e mi pigheia fritu a pes. Candu poi su fritu fiat meda, nos poniaus tra cumpanzeddos a giogare a canes, a de notte. S'istat oi sa beridadi ite iant nau, ma funt babbos e mamas de arrestare, sa paraula fiat de secusa no. Però aus connotu custu, dd'apo biviu, quindi. Cando che ses essiu de sas iscolas superiores, naus de sa de sas de s'obbligu, chi ddas apo finias in su chimbantases s'annu 'e sa niada, medas si dd'arregodant, medas non si dd'arregodant, però almeno po istoria dd'arregodant totus. Quindi ite sucediat? Essias de iscola o su marrone o a manzanu a sero a papare su bistiamene. Cando faias pagu fiant tres oras de caminu, ora e mesu a pigare, ora e mesu a calare, a manzanu e a sero. Poi si ti dda sentias andaias a zogare cun sos cumpanzos. E custa est s'istoria de Pino Marras, chi purtroppo dd'apo deviu afrontare, dda seu sighende a afrontare, si Deus mi lassat salude, magari siat a s'edade de tziu meu de chent'annos de cosa mocarta, non ddi fait nudda. Comunque, finas a cando arrugaus, non mi allungo meda, comunque po su fatu de su bistiamene si cheria allungare una pagu pagu, sos mazolos sos maiaus e ddos faiaus a boes, finas a arribbare a zua 'e carru, si naraiat. Però in familia si teniat bisonzu de ispicciolos Quindi s'annu ifatu si 'endiant custos boes omaos cun totu su sacrifitziu chi s'est fatu babbu e fizos po ddos omare e ddos 'endiaus, poi torraiaus a comporare mazolos ruderes in maniera chi sa metade de su valore de su jugu esseret abarrau poite fiat custu jugu, po nosi comporare una paja 'e iscrapas, unu pantalone e cracchi camisedda, candu si faiat custu jugu Si arrennesciat a portare una camisa noa, ca si no diversamente 'inare non nd'aiat. Si poi unu dd'avantzaiat una misura 'e trigu, fiat 'inare, ca su trigu de a pitzocheddu m'arregodo cando preniant sas cubas ca si nono che ddu leiant a sa massa, fiat s'obligatoriu a ddu versare a sa massa. E quindi po ddu cuare preniaus sas cubas de su 'inu, invece de prenas de 'inu fiant prenas de trigu. Quindi a iscambio merce ite sucediat? Cun una misura 'e trigu totu custas 'iddas de sordi c'atiant una bertula 'e casu, una bertula 'e petza, po una misura 'e trigu, non po ca trigu Nughedu, Neuneli, totu custas zonas de zona non nde semenaiat nissunu. Invece Ardauli cun su terrenu malu chi teniat arrenessiat a si fai sas provvistas de su trigu, sa fae e s'orzu. Ardauli fiat unu grande isgobone, innui dd'etaiat faiat su laore. Quindi custa est sa vida mia passada, non mi potzo allungare meda meda ca si no ddu cherzo tropu tempus. Quindi iscusaimi si cracchi errore dd'apo fatu, a sa prossima 'orta Mi preparo mezus. Gratzie Pino de sos contos chi nos as nau. Su bistiamini 'ulu prima fiat fiat postu apuntu po po su po triballare in in su libru de Angius Casalis Dizionario geografico storico statistico commerciale degli Stati di Sua Maestà il Re di Sardegna, chi est istàpiu fatu in su milliotoghentos-binti, pagu prus o mancu, ma ddu at cherfiu noe annos po custu custu predi chi si naraiat Angius a fai su ziru de totu sas biddas de sa Sardigna po arrezistrare cantu zente ddu aiat, cantu feminas, cantu mascos, cantu bistiamene, e s'Angius Casalis narat ca aiat in Ardaule c'aiat cento gioghi di buoi e non fiant pagu. In d'un'ateru invece nel censimento generale del bestiame del 19 marzo 1908 indetto dal Ministero dell'Agricoltura, Industria e Commercio Inoghe c'aiat chimbeghentos e deghennoe pegos de ulu. De custos chimbeghentos deghennoe pegos de ulu, trieghentos trintotto fiant animali da lavoro, quindi fiant zuos o itellos comente fiat nande comente fiat nande Pino de omadorzu. Ddu at istàpiu un'època de sa de sa fiera de Abbasanta chi sos ardaulesos istabiliant su prètziu de custu bistiàmene, ca fiant solu sos petzi sos ardaulesos chi omaiant custu custu bistiàmene e non bistiàmene comente podiat èssere tantu po nàrrere cussos boes rujos de sa de Santu Lussurzu e de Seneghe, Bonarcadu e totu cantu, ma fiant mazolos chi 'atiant prus che àteru de s'Ozastra. Ddis naraiant seueddos. Est beru? Seueddos fiat una paràula chi fiat un'indicu po sa zona, 'eniat de Seui e tando ddis naraiant seueddos po cussu. E sos ardaulesos cun sacrifìtziu, comente fiat nande Pino, ddos domaiant e poi e fiat rara sa familia, azumai de chie fiat massaju, chi non teniat siat su ju che e tando a parte su molente però custos mazolos siat po ddos cambiare cun magari su ju chi comintzaiat a essere magari mannitu de edade ma fintzas apuntu po ddos bendere. M'ammento una 'orta jeo apo tentu, jeo no apo fatu po nudda su veterinariu, jeo aventuras cun sos animales nd'apo tentu zai de cando fio pitzocheddu piticu. E tando una 'orta fiaus in sa funtana 'e Tulei e seus andaos a papare custos duos mazolos chi fiant de tziu Zuseppe Frore, su babbu de Micheli Frore, de Bottolo e de e tando Seu seu abarrau a caddu de de custa de una molente chi teniant issos e custos mazolos fiant bufande. E no m'ammento si fiat arribbau padrinu meu, Giovanni Marras o Toni Marras o su biade Pietro, a papare, però issos bistiamene nde teniant meda. E tando Micheli Frore dd'at nau, dd'at nau, no ddos fetzas acurtzare, at nau, ca si nono s'incorrant. Unu nai unu fatu. Comintzant a s'incorrare, ant jau un'incorrada a cudda cudda molente, a mimmi m'ant totu catzigau. E cussa est una. Però su chi cherzo narrer zeo est custu, ca custu totu custas cosas, siat su bistiamene, de ogna cosa, de su trigu, de su 'inu, Sempri s'ardaulesu at cricau sempri cun sacrifìtziu, cun sacrifìtziu at cricau de fàere, comente si narat, economia, de ddue badanzare. E tando como po arregodare fintzas custas cosas chi fiat ammostrande fintzas Damiano custas fotografias, cherzo serrare, e poi mancari si calincunu cheret narrer cracchi contu, cherzo serrare cun sa su sonetto chi at iscritu sempre dottor Screcchi Po su Camp'e Lucura. In su Camp'e Lucura a una parte e a s'àtera faiant sas arzolas. In ue est como su su chi fiat su campu isportivu in cue 'eniat posta sa 'eniat posta sa sa trebbia e nois e nois brincaiaus in sos muntones de sa paza. E tando narat su Camp'e Lucura. Cantu ses bellu o campu de locura d'una ghirlanda 'e roccas coronadu, cando in su cor' 'e s'ierru totu niadu brillas che campu 'e lizos de biancura. Bellu cando in beranu as sa figura d'unu drappu reale tapezzadu, d'erba frisca e de frores ammantadu, de berveghes biancas in pastura. Ma ses prus bellu cando in s'istadiale su sole mandat subra sos muntones d'orzu e de trigu sos suos rajos d'oro. Solu a sa vista in intro de su coro tale dulcura de cuntentesa pones chi non si podet dare s'uguale. Quindi custa est unu sonetto chi at postu Dottor Screcchi, Dottor Screcchi mancari chi essit biviu in Neuneli ca Neuneli fiat il comune capofila de su de sa condotta del medico, però in Ardaule s'agataiat comente chi fessit in domo sua, Fiat una pessone chi ddi praghiat la vita godereccia, eh, dottor Screcchi, ddi praghiat sa cumpanzia, ddi praghiat andare a cassa, a bufare e totu cantu, però po issu no ddu aiat uguale, de totu sas biddas de su tzircundariu ddos faeddat totu, nde faeddat faeddat de Austis, de Teti e totu cantos, ma sa prus bella po issu fiat Ardaule. E nois depius arringratziare apuntu a dottor Crecchi ca at arreconnotu veramente s'animu de sos ardaulesos chi a cussos tempos fiant grandu triballadores, ma a s'ora de su divertimentu ddis praghiat fintzas a divertire. Zeo si c'at calincunu chi cheret narrer cracchi contu de de sa vida sua o cheret atzungher cracchi cosa faet piaghere o si cheret narrer duas paraulas suba su chi s'est fatu custu sero e chi s'at a fai cras e pusti. Faet piaghere dd'intendere mesches po. Ringratziare fintzas sa Pro Loco chi comente semper atit a innanti sas cosas de sa 'idda in modu chi si ddas ammentent siat sos sas pessones chi che bivent in Ardaule siat sos benidores siat sos istranzos. Zeo non m'ispetaio chi esseret 'ennia tanti zente comente comente custu sero. Penso chi os epat fatu piaghere a intender sos contos de custos tzios, zeo apo passadu una bella iscuta, ddos apo intendidos tantas bortas e los tenzo fintzas ifadados, a narrer sa beridade. Gratzie e ateras bortas cun sa.